Yo saria Rumah ladang, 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 dinding yo paluput, nan kanduang nan batonga, tonga, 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 batang yo linsano, nan kanduang dia banang-banang nak basau, alang-alang kadenan jongju. Urang saria pai kaladang onde manjinjang balam jo sangkanyo iyo. Urang saria saria urang saria saria urang saria yo saria urang saria saria urang saria saria urang saria yo saria yo saria rumah ladang, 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 dinding yo paluput, nan kanduang nan batonga, tonga, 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 batang yo linsano, nan kanduang dia banang-banang nak basau, alang-alang kadenan jongju. Urang saria pai kaladang onde manjinjang balam jo sangkanyo iyo. Urang saria saria urang saria saria urang saria yo saria urang saria saria urang saria saria urang saria yo saria bani ai mamutuinya iyo. Urang saria saria urang saria saria urang saria yo saria urang saria saria urang saria saria urang saria yo saria urang saria saria urang saria saria urang saria yo saria urang saria saria urang saria saria urang saria yo saria urang saria saria urang saria saria urang saria yo saria urang saria saria urang saria saria urang saria yo saria.
mohon bersabar, ini ujian, mohon bersabar, ini ujian dari Allah, ujian dari Allah, ini adalah perjuangan. Mohon ditahan emosi, memang mengecewakan. Ya,